pejabat, tidak salah. Tapi kalau tidak jadi, sabar. Atoro'na Puang Allah Ta'ala. Ini penjabaran la ilaha illallah. Iyana bettuanna, narekko makanje pahanna toi la ilaha illallah, de'gaga sussa ilalanna tuo-tuongetta. Agami sussegi? Nasaba atoro'na Puang Allah Ta'ala melo yatoro. Nigi-nigi tau tahangi inrenna, napaulle mua majai, kata Nabi, zalim. Paulle, mega waramparanna, jatuh tempo hutangnya tapi tidak dibayar-bayar. Zalim. Bahkan menurut agamata naccengi manre makanja, manre-manre pace, narekko engka inreng naratte wettunna waja, deni waja. Warekkada kaminang malebbi, nennia kaminang sipato, simata ripuada, iyanaritu alhamdulillah. Untuk sukkuruki iya manenna pappinyamenna, pabberena, papinranna Puang Allah Ta'ala. Engkaki tuo ri lebo'na iye tanaewe, nasaba napatuoki Puang Allah Ta'ala. Napileki mancaji rupa tau, alhamdulillah. Padahal Puang Allah Ta'ala paulle pancajiki taneng-taneng, pancajiki olokolo. Tapi alhamdulillah dipilihnya kita sebagai manusia. Lebih dari itu, sukkuruki napilesiki Puang Allah Ta'ala umma kaminang malebbi, lahir sebagai orang Islam. Banyak manusia lahir Kristen, Hindu, bahkan ada di keluarga tak beragama. Alhamdulillah, kita dipilih Allah di keluarga Islam. Lebih dari itu, kita bersyukur. Napilesiki Puang Allah Ta'ala mancaji umma selleng pilihanna. Magi wakkada pilihanna, eganna umma selleng, tidak semua sempat hadir di masjid. Alhamdulillah, idi napileki Puang Allah Ta'ala mancaji ahlu masjid, tau napoji lokko masigi'e. Lebih lanjut dari itu, megaki denre mabbare jama, lima sampai enam saf laki-laki. Narekko paddeppungeng le tinggal dua saf, yang tinggal mendengarkan ilmu agama. Kalau zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman tabi'it tabi'in, yang merupakan generasi emas Islam, pegi-pegi engka pengajian, okko toi tu maroa. Magai, salah seddinna napahang madecengi. Onrong mappakkoe modele'na, iyana onrong nasappa malaeka'e. Maddeppungeng malaeka'e, 1000 de, 1 juta de, 1 miliar de, bermiliar-miliar. Egana malaeka mello doangengngi lolongeng pammase, mello doangengngi lolongeng addampeng, mello doangengngi lolongeng pappenyameng pole okko Puang Allah Ta'ala, to engkae tudang-tudang maringkalinga nasehat yarega paddisseng. Nasompara toi riolo, melo magguru maringkalinga yasengnge nasehat. Tapi alhamdulillah idi makkukkuewe, detonani sompareng, detonani waja, detonani elli. Podo bare napannennungengi Puang Allah Ta'ala. Nacinnuangi ati simata maraja cinnata, matanre elo'ta untuk simata mattuntu paddissengeng. Wedding jaji iyaro appalatturangnge pura tangkalinga, tau semmo. Tapi yang paling utama, appalanna tudang-tudang marengkalinga ilalenna masigi'e, de ulle pegau'i wenni-wenni. Salat sunnat 100 rakaat lebih baik, kata Nabi, mendengarkan ceramah. Engka ipaha cedde, alhamdulillah. Selawat serta salam detoni yallupai untuk simata makkiring lokko ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi paccappureng, de'na gaga ri monrinna. Sehingga narekko tania pada idi murusui agamana Puang Allah Ta'ala, itaddengi agamana Puang Allah Ta'ala okko kampotta. Memang najami Puang Allah Ta'ala agama asallengengnge pura de' nateddeng lettu kiama. Tapi tidak ada jaminan Islam akan tetap ada di Rappang ini kalau bukan kita yang mengurusnya. Tapi seluruh dunia tidak mungkin hilang. Allah sudah jamin. Tetapi satu kampung, satu tempat tidak ada jaminan. Yang ada bila kita bersungguh-sungguh tetap mempertahankan agama Allah yang dibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan selawat kita nassabari, nasimata macenning atie, nasimata matanre semangae untuk melo makkacoe matturu lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seddi lala pappalomo-lomo narekko marajingi massalawa lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Insya Allah, meloi wala isi tausiah pada majelis kali ini, yakni renungan akhir tahun. Kita ini menjelang akhir tahun Hijriah. Sudah tanggal 22 atau 23 hari ini Zulhijjah. Tinggal satu minggu atau lebih kita akan tinggalkan 1444 Hijriah. Salah satu anjuran agama kita, loni meno simata iparessa alewe. Sipata ikapesa alewe. Maga agani tu modala'e. Maga agani tu persiapangnge. Maga aga tu melo ipake manguju lokko esso ri monrinna Fuang Allah Ta'ala. Dipammulang denre bicaraku seddi aya, ubacangi, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna tau mateppe'e, "ittaqillah," etau'ki lokko Fuang Allah Ta'ala. Nasihat paling utama dalam Islam, ittaqillah. Makanya tiap Jumat wajib dalam rukun khutbah, ittaqillah. Ayat yang paling populer dibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Magi nasimata yapparengngerang ittaqillah. Etauki okko Fuang Allah Ta'ala. Nakkelorangi Fuang Allah Ta'ala engka manekki tau sukses, tau berhasil, tau salama, tau madeceng tuo okko lino. Aga modala'na? Ittaqillah. Tania to pangka, tania to waramparang, tania to popularitas. Tapi modal utama sukses di dunia, kata Allah, ittaqillah. Etauki lokko Puang Allah Ta'ala. Narekko engka mukki termasuk ata metau'na Puang Allah Ta'ala, insya Allah termasuki tau sukses, tau berhasil, bahagia, tau deceng nasang ogi'e. Engka tellu persoalan melo wappaletturang konrongnge ri tujunna ciri orang sukses. Podo bare idi maneng engkae hadir, termasuk to mabbicarae, idi maneng to matoakki silessurekki, engka manekki ilalenna. De to namega tellu. Insya Allah kalau kita pelihara baik-baik ini, insya Allah kita termasuk di antara al-muflihun, al-faizun, fauzan azima. Yang pertama, orang sukses itu, orang berhasil itu, tau madeceng itu nasang agamata, yang pertama kita harus miliki akidah yang benar. Apa itu akidah? Sesuatu yang kita yakini, yang kita pegang teguh, yang kita merasa yakin seyakin-yakinnya. Itulah akidah. Sering dibahasakan iman yang kuat. Iya manenna rupa tauwe engka maneng akidana. Engka maneng akkatenningeng masse'na. Engka maneng toddo'na. Cuma yang menjadi persoalan, agama menjelaskan ada orang akidah Islam, akidah yang benar, akidah yang selamat, akidah yang mensukseskan. Itu yang kita inginkan. Tapi de'na cedde tau mappunnai akidah yang salah, akidah yang keliru, akidah yang batil, akidah yang tidak benar. Nah, makanya kini di sini perlu kita luruskan. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masa kenabiannya itu 23 tahun. 23 tahun Nabitta menjalankan, menjelaskan risalah kenabian. 13 tahun periode Mekah, 10 tahun periode Madinah. 10 taunna Nabitta maddakwah okko tana Mekah, 10 mi taung ettana okko tana Madinah. Menurut anre gurutta passejarae, 13 taung ettana Nabitta okko tana Makkah yang diutamakan pengajarannya akidah. Keyakinan. Ya. Keyakinan yang benar. Tentu yang paling pokok dalam Islam, la ilaha illallah. Yang kita sering bettuangi, de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Sekedar mengucapkan memang malomo, magampang. Tapi yang berat penjabarannya dalam kehidupan. Pekkogi bate pake iye kalimat la ilaha illallah ilalanna tuo-tuongetta. Sehingga narampe anre gurutta makkeda, nigi-nigi umat selleng, nigi-nigi rupa tau paham madecengi battuanna la ilaha illallah, nyameng, nyameng, nyameng. De'gaga sussa narekko ipahangi la ilaha illallah. Sehingga dalam sebuah hadis dijelaskan, iyaro tappe'e 63 cabanna. Kaminang matanre naseng Nabitta, qaulu la ilaha illallah. Werekkada de'gaga puang banna Puang Allah Ta'ala. Naiya tosi kaminang mariawae, tumitul adza anit tariq. Narekko engka gaga okko lalengnge, magganggui, ipataddeng, iyallaggai, iyaro teppe kaminang mariawa naseng Nabitta. Aiya namelo cedde ipaletturaki agaro battuanna la ilaha illallah. Yang pertama tentu yang paling sering kita dengar, de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. De'gaga wedding isompa banna Puang Allah Ta'ala. Amal terbesar dalam Islam menyembah hanya kepada Allah, yang disebut tauhid. Seddimi puanna. Iya manenna agamae, Pak, kalau kita telusur, cuma Islam yang satu-satunya menyembah satu Tuhan. Coba lihat agama yang lain. Mega maneng puanna, Kristen tiga Tuhannya. Jangan lagi bilang Hindu, siaga puanna, liwa egana. Idi la Ogi, mohon maaf. Liwapi eganna puatta. Yakko toriolota accueri. Narekko akidana toriolota accueri, liwa eganna puanna ola pong Ogi. Engka puanna okko saloe, engka puanna okko bulu'e, engka puanna okko tasi'e, bahkan engka puanna okko bolae. Yasengngi laposi bola. Iyaro attoriolongeng, iyaro akidah, keyakinan. Tapi akidah yang keliru. Mabiasa makkeda napodangngi atau matoe, de'ji naweddinna. De'ni accinrolai torioloe. Toriolomi passabarang to engka, kada kacocokni. Tapi iyaro toriolota dua. Engka toriolo pusa, engka to toriolo lolongang apatiro. Nabi Adam toriolo, Nabi Nuh toriolo, Nabi Ibrahim toriolo, Musa, Isa, salattu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam toriolo. Iyaro yaccinrolai. To panritata turun temurun sampai sekarang toriolo maneng. Itu yang kita ikuti. Itu akidah yang benar. Aja na toriolo pusa yaccinrolai. Di Al-Quran itu diabadikan, narekko itanai kapere Quraisy, mage musompai pongnge, mage musompai mata essoe, mage musompai tasi'e, dan semacamnya. Aga pappebalinna? Makkeda makkuaro tomatoakku riolo, makkuaro nene-neneta riolo. Di Al-Quran diabadikan. Memang ada, tapi keliru, sesat. Aja naiyaro yaccinrolai. Akidahnya keliru, yang agama kita anjurkan, agama kita perintahkan ikuti akidah yang benar. La ilaha illallah. Aga penjabaran la ilaha illallah? De'gaga mappatuo banna Puang Allah Ta'ala. Allah yang maha hidup, yang lain cuma dihidupkan. Tidak ada yang kuasa kecuali Allah, yang lain cuma dikuasai. Tidak ada yang memberi rizki kecuali Allah, yang lain cuma diberi rizki. Begitu seterusnya. La ilaha illallah mega ladde bettuanna, di antaranya tu matoki, de'gaga matoroi atuo-tuongengngi banna Puang Allah Ta'ala. Engka tau sogi, tau peddi, atoro'na Puang Allah Ta'ala. Engka pejawa loppo, engka rakyat biasa, atoro'na Puang Allah Ta'ala. Engka tau seha, engka tau malasa, atoro'na Puang Allah Ta'ala. Iya itarima mui kada atoro'na mana Puang Allah Ta'ala. Sogika, sukkuruka, atoro'na Puang Allah Ta'ala. Mapeddika, sabbaraka, atoro'na Puang Allah Ta'ala. Itulah kalau kita kunut, di akhir-akhir kunut kita baca, "Falakal hamdu ala ma qadait." Ifoji-foji Puang Allah Ta'ala. Bagimu pujian, ya Allah, atas segala apa yang Engkau telah takdirkan. Puang Allah Ta'ala mana matoroi. Mage na mega to masussa pinaddinna. Atoro'na Puang Allah Ta'ala melo naatoro. De'na marigaga meloki sogi, de'na salah. Tapi kalau tidak kaya, sabar. Nasaba atoro'na Puang Allah Ta'ala. Meloki mancaji pejabat, tidak salah. Tapi kalau tidak jadi, sabar. Atoro'na Puang Allah Ta'ala. Ini penjabaran la ilaha illallah. Iyaro bettuanna, narekko makanje pahanna toi la ilaha illallah, de'gaga sussa ilalanna tuo-tuongetta. Agami sussaiki? Nasaba atoro'na Puang Allah Ta'ala melo yatoro. Mario Teguh dalam sebuah acaranya itu, The Golden Voice-nya, mabiasa napuada seddi werekkada. Seddie rupa tau, narekko ipabbasa Ogi, masussai, maressai, tania nakarna takdirna, tania nakarna apeddirenna, tania nakarna lasana, tania nakarna rakyat biasana. Magi pa namaressa tauwe, passabaranna de' natarimai toto'na. Iya ku itarima mui toto'e, manyamengngi. Biasa kapang irita ko televisi, engka seddi tau isoti pakanja'ki anunna pattama beritae. De'gaga ajena, de'gaga limanna, bisa hidup mandiri, hidupnya penuh dengan senyum. Tuli cabberu, tuli mario. Aga kira-kira passabaranna tomatoakki? Cuma satu. Dia terima takdirnya. Natarimai toto'na pole okko Puang. Napahang madecengi, de'gaga jarikku, de'gaga ajeku, elo'na Puang Allah Ta'ala. Mappakkue modele'ku tuo, elo'na Puang Allah Ta'ala. Yang paling pokok dalam hidup ini, bagaimana kita hidup dengan keadaan sesuai dengan aturan Allah. Kalau kita kaya, aturannya Allah, syukur. Kalau kita miskin, aturannya Allah, sabar. Ibnul Qayyim Al-Jauziyah dalam sebuah pengajian pernah ditanya, maka dia, "Ya Syekh, ayyuhuma afdal, al-ghaniyus syakir am faqirus sabir?" Eh gurutta, eh Syekh, pegairo malebbi, tau sogi maraja sukkuru, tau peddi maraja sabbara? Engka jawabanna gurutta, huma sawa, dua-duanya sama. Idi tomi tolino toli yaseng malebbi to sogi e, toli yasengi matuna to peddi e. Bahkan hadis menjelaskan, ribuan tahun masuknya surga orang miskin, baru bisa masuk orang kaya. Sehingga ada doanya Nabi yang mungkin kita jarang praktek, termasuk yang ceramah. Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wa anahsyur yaumal qiyamati ma'al miskin. Eh Puang, tapatuoka ri engkaku mapeddi, tapamateka ri engkaku mapeddi, nennia eh Puang, tapaddappungeng metti ri esso ri monri sibawa tau peddi e. Ini salah satu doa Nabi untuk menjelaskan kepada kita bahwa miskin itu bukan hina. Mohon maaf sama sekali, karena manusia zaman now nanti dianggap orang kalau berada salah. Allah katakan kaya miskin sama, itu akidah. Pejabat rakyat biasa sama, yang membedakan inna akramakum indallahi atqakum. Perbaiki akidah, teman-teman. Makanya zikir paling utama la ilaha illallah. Tuli palisi ero. De'gaga kejadian banna elo'na Puang Allah Ta'ala. De'gaga pulaika banna elo'na Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang datang kecuali maunya Allah. Imam Syafi'i dalam sebuah gubahan syairnya pernah berkata, "Ma sya Allahu kana illam asya, wa ma asya'u illam yasya lam yakun." Bettuanna naseng pangulutta Imam Syafi'i, agi-agi napuelo Puang Allah Ta'ala musti kejadiangi, namuni de' upuelo'i. Sebalikna, agi-agi upuelo, naseng pangulutta Imam Syafi'i, narekko de' napueloi Puang Allah Ta'ala, pura de'na terjadi. Itu akidah. Maddeppungeng tolinoe, di hadis lain dijelaskan, melo mappideceng lokko idi, pura de'na terjadi kecuali aga pura natantua Puang Allah Ta'ala. Sebalikna rampe addesae, seddi lino masseddi, melo mappegau akkasolangeng lokko idi, pura de'na terjadi sangadinna pura naisingkangnge, natentukangnge Puang Allah Ta'ala. Ini akidah. Mau ki sukses tomatoakki, perbaiki ini. Ini yang dirawat setiap hari. Pakessingi akidata. Mega ladde pakkasolanna tu akidata. Idi tolinoe makkukuewe narekko engka perri'ta, mabiasa lupai Puang Allah Ta'ala. Keluargata yaingerrang. Padahal pappagurunna agamata ada persoalan, ingat Allah. Malasaki, aja natappa rumah sakit engerrang. Aja natappa pabbura engerrang. Akidah yang benar, langsung Allah yang diingat. "Fa idza maridtu fahuwa yasyfin," kata Ibrahim yang diabadikan di Al-Quran. "Apabila aku sakit, maka Allah lah yang menyembuhkan." Tapi akidah yang tidak benar, kita selalu ingat obat, ingat rumah sakit, Allah nomor sekian. Padahal pappagurunna agamata ada masalah, Allah nomor satu. Istilahnya gurutta Ustaz Yusuf Mansur, ya, Allah dulu, Allah lagi, Allah terus. Jangan dibalik. Pusapi matu, de'na gaga laleng, baru kembali kepada Allah. Akidah yang benar, Allah selalu nomor satu. Itulah artinya la ilaha illallah. Ini yang pertama, tomatoakki. Pakessingi akidata. Makessing akidae, sebelum seterusnya baru ada gunanya. Ya. Maka kita ke yang kedua. Orang sukses, ciri orang sukses yang kedua setelah akidah yang benar adalah memperbanyak amal saleh. Ya, mungkin kita sering dengar ungkapan ini. Dan ini perkataan Ali karramallahu wajhah, sepupu sekaligus menantu Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata beliau? Dunia ini tempat beramal, bukan tempat balasan. Akhirat tempat balasan, bukan tempat beramal. Aga kattana tomatoakki? Aga bettuanna werekkada? Akkamala memanni okko lino, aja tatajangi balasanna, nasaba tania onronna. Nasaba biasaki marekkeringa marekkada makkeda, "We iyanu, pabbere jama, jiwa kanja'na sipa'na, mapakalebbi padanna rupa tau, toli mapeddi mui." Ingat saudaraku, de'gaga hubunganna amala decengnge sibawa kebaikan di dunia. Di antaranya rezeki. Iyatu dalle'e ceddimi kunci bahasa agamana. Toto. Pakkolingi pima. Iyatu dalle'e asogirangnge satu bahasa agamanya, toto. Meloki malampu, meloki maceko, pada-pada wassele'na. Narekko engka toto sogi, sogiki. Narekko degaga toto sogi, pura de'ti sogi. Itu rumus dunia. Ya. Jawabannya cuma toto. Makanya engka rita tau siladda makkareso, alhamdulillah, sogi. Tapi de' nacedde terita siabbu makkareso, makko matero kasi. Karena memang rezeki sangat ditentukan oleh Toto. Sebaliknya, engka tau gara-gara maceko-ceko mani, magala mabbelle, magala manipu. Mohon maaf, saya tadi sempat curiga ini gempa gara-gara banyaknya penipu di Sidrap. Saya tinggal di Aji Bissu, kawasan penuh dengan penipu. Banyak teman bilang, "Ustaz, pindah ki di situ, bahaya. Allah nanti ngamuk." Kalau musibah datang, tidak lihat ustaz atau bukan ustaz. Bulu Cenrana, Pujo, Bulu, kampungnya di situ. Dulu kampung kumuh, sekarang jadi istana. Indonesia menjadi negara penipu nomor 6 di dunia. Kalau kita dibuka YouTube. Dan bangga sekarang orang jadi penipu. Kalau orang dulu masih malu-malu, perampok dulu, pencuri dulu, bikin rumah di tengah hutan. Masih ada malunya. Sekarang orang di tengah kampung, bikin rumah mewah, padahal ditahu hasil tipuan. Kaya karena ada Toto. De'na cedde tau, iya motoro najama esso-esso. De'na paja, tuli nausahakan. Tapi de'na berhasil. Magi de'na berhasil? De'gaga Toto. Makkeda mega mata, deceng mupigau engka Toto musogi, sogiko. Ja mupigau engka Toto musogi, sogiko. Jalan tidak membedakan. Bennengnge ipigau ni ja, sogi manenni. Ami kan pigau, ternyata tidak. Namu deceng ipigau, narekko de'gaga Toto, de' tesogi. Namu ja ipigau, narekko de'gaga Toto, de' nawedding jaji. Ini lanjutannya. Nari makkuaro dunia tempat beramal, tania onrong balasang. Nasaba mega tu makkeda, "Weh, mapussuni alinroku, makkaddaro di wettuku, massumpajang. De'pa igaga wasselena, tania metto ko lino onronna balasang." Salah onrongngi. Bukan dunia tempatnya amal dibalas. Amal, dunia cuma tempat beramal. Nanti di akhirat balasannya. Di akhirat terbalik. Di akhirat tempat balasan, bukan lagi tempat beramal. Kenapa disinggung ini? Karena Al-Quran menyadarkan kita. Banyak orang nanti sadar, nanti setelah di akhirat. Nanti setelah mati, baru sadar, "Oh, amalku kurang." "Rabbana absarna wa sami'na, farji'na na'mal shaliha." Yang kita baca tiap subuh Jumat. Eh, Puang, wangkalingani tau borang-borang, eh, Puang, witani tau basira. Laicalla, palisuka memang okko lino untuk mappegau deceng. Tidak ada jalan lagi. Akhirat bukan tempat beramal, akhirat balasan. Makanya ulama sering mengatakan, dunia ini nyata dengan segala kemewahannya, akhirat masih cerita. Tapi setelah kita meninggal, akhirat jadi nyata, dunia tinggal cerita. Ini yang harus kita yakini. Memang, sekarang dunia nyata dan banyak orang tertipu dengan dunia nyata ini. Tapi sangat sebentar dan sangat sedikit. Itu artinya dunia. Bapak mohon, Bapak, saya minta saudaraku buka-buka YouTube. Cari arti dunia itu. Karena kita sekarang terlena dengan dunia. Pahami apa itu dunia. Dunia itu kalau bahasa Arab dari kata dana, yadnu, dunuwan, yang artinya sedikit, sebentar, rendah. Cinampa cedde. Bettuanna itu dunia. Tapi maladde napoji tau linoe. Ya. Narimakkuanna tomatoakki, dunia ini, ulama juga sering jelaskan, dunia ini bukan ke tempat kita sebenarnya. Makanya beramal. Ya, dunia ini bukan tempat tinggal kita yang sebenarnya. Tetapi dunia ini adalah tempat kita meninggal. Tempat yang akan kita tinggalkan, itulah dunia. Makanya beramallah. Ciri orang sukses yang kedua, banyak amal. Agama mengajarkan jangan cuma banyaknya, tapi cerdas beramal. Cedde ipegau mega nilainna. Makanya itu sahabat, dari generasi sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, salat berjamaah tidak ada bedanya salat Jumat. Karena di otak mereka ini panen pahala. Salah satu ciri orang cerdas, Kata ulama kita, orang yang program hidupnya, yang menjadi program utamanya setiap hari, salat berjamaah. Itu baru umat Islam yang benar. Makanya ulama juga menjelaskan, pekerjaan yang paling baik adalah pekerjaan yang halal, yang tidak menghalangi kita salat berjamaah. Itulah pekerjaan yang paling baik. Tapi biar banyak uangnya, basah tempatnya, bagus pakaiannya, tetapi gara-gara pekerjaan itu kita terhalang salat berjamaah, tinggalkan pekerjaan itu. Itu pekerjaan tidak benar. Kalau gara-gara pekerjaan kita, salat berjamaah tertinggal. Karena umat Islam nomor satu program hidupnya, bagaimana salat berjamaahnya tak pernah tertinggal dari lima waktu. Cerdas beramal karena kita masih berada di dunia ini. Jangan nanti kita sudah dikubur baru sadar, sudah terlambat. Ini yang kedua. Akidah yang benar, perbanyak amal, karena orang cerdas, kata Nabi, ketika pernah ditanya oleh sahabat, pernah suatu waktu berkumpul sahabat, ada sekitar 10 orang. Rata-rata mereka bertanya, pertanyaannya cuma disimpulkan menjadi satu, "Ya Rasulullah, manakah manusia yang paling cerdas? Manakah manusia yang paling pintar? Pegai tau kaminang macca, pegai tau kaminang cerdas?" Jawabanna Nabitta, tania profesor e, tania tau kaminang megai paddissenganna, tania tau kaminang megai gelarna, tania. Kata Nabi, orang paling cerdas adalah aktsaruhum dzikrun lil maut wa aktsaruhum isti'dadan lima ba'dal maut. Orang paling cerdas, kata Nabi, tau kaminang macca naseng Nabitta, tau kaminang mega mengngerangi amatengnge. Nennia kaminang mega napassadia aga ipati narekko to mate. Makanya ada jamaah kita sering ngomong seperti ini, "Saya heran melihat manusia zaman sekarang." Aga heranna? Siebbu lellungngi, siebbu pasipulungngi, aga-aga manessae melo nasalai. Ulangi pemang. Siledde lellungngi, siledde pasipulungngi, aga-aga manessae melo nasalai. Nanallupai mappassadia, nanallupai pasipulung, aga-aga manessae melo ipati, aga iboko narekko to mate. Inilah kata Nabi, tau kaminang caradde, tau kaminang macca, tau kaminang megai mengngerangi amatengnge, nennia tau kaminang megai napassadia aga ipati narekko to mate. Yang terakhir, selessurekku. Jam berapa Isya? 20. Oke, satu lagi, mohon maaf, saudaraku. Yang terakhir, dan ini juga sangat penting, yaitu orang sukses adalah orang yang tidak pernah atau jarang atau nanti terpaksa menzalimi sesama manusia. Makanya agama kita mengatakan iman tertinggi itu akhlak. Akhlak. Makanya ada ungkapan mengatakan, kalau mau lihat bagusnya agamanya orang, jangan lihat ke masjidnya. Kalau mau lihat bagusnya imannya orang, bukan bagusnya pakkasiwiang utamana. Tetapi kalau mau lihat bagusnya agamanya orang, lihat hubungannya terhadap sesamanya. Narekko pura eba berhubungan, pernah ditemani, apa namanya, berbisnis, kerjasama dalam suatu usaha. Awakko itu manessa. Pura yewa mabbali galung, pura yewa jual beli, pernah ditemani janji tentang suatu usaha. Narekko makessing okko tu, to makessing itu. Nah, makanya agama menjelaskan manusia yang baik agamanya setelah akidah, amal yang banyak, tidak pernah menzalimi. Mungkin sudah sering kita dengar hadis Nabi, "Atadruna manil muflis?" Makkutana Nabitta ko sahabae, "Mupaham muga pegai to bengkerro?" Naseng Nabitta, "Orang yang bangkrut." Jawabanna sahabae maddupa-dupang, tau pura miga di'na nacappu, Tau pura sogi mancaji kasi-asi, makkeda al-muflisu fina. Yasengnge tau bangkerro naseng Nabitta, alladzi ya'ti yaumal qiyamah bi shalatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin. Tau engkae matti esso ri monri pole patti e liwa eganna appala sumpajang, appala puasa, appala sekka, termasuk appala haji. Liwa eganna appalanna. Tapi apa yang terjadi? Mega tau pura nagau bawang. Datang menagih. Esso ri monri, Pak, tania barang ipalisu. Matanratto esso ri monri to maciko-cikoe. To mabiseng male aganna pana rupa tau. Natotto maneng iyaro. Nasoppo, nagorang. Alani agagammu e, alani anummu e. Tidak ada orang butuh. Yang manusia butuhkan hari itu amal. Makanya kata Nabi, dia bayar pakai amalnya. Engka appala sumpajanna, engka pura nabarasa, engka pura nacalla, engka pura nagau bawang, engka pura nabellei. Banyak sekali aggau bawanna lokko padanna rupa tau. Sehingga cappu amala decenna yakkamajarang denre, nasaba liwa eganna tau nagau bawang. Cappu amalae, depa nacappu tau menuntu. Aga sinaseng Nabitta? Amala ja'na tau menuntue iyala. Itattambai dosana, tattambai ja'na, cappu amala'na. Iyano riaseng tau bangkerro naseng Nabitta. Aga passabaranna tomatoakki? Karena dia zalim terhadap sesama. Makanya perlu dijaga tomatoakki. Orang mati syahid saja dalam agama kita, mati paling tinggi, bisa menjamin 10 keluarga masuk surga, tertahan masuk surga gara-gara zalim terhadap sesama. Salah satunya bentuk kezaliman tomatoakki utang. Nigi-nigi tau tahangi inrenna, napaulle mua majai, kata Nabi, zalim. Paulle, mega waramparanna, jatuh tempo hutangnya tapi tidak dibayar-bayar. Zalim. Bahkan menurut agamata naccengi manre makanja, manre-manre paca, narekko engka inreng naratte wettunna waja, deni waja. Iyaro inrengnge, Pak, maddupa-dupa, mohon maaf. Mega tau lino makko iya minasang inreng, narekko jokka okko bali bolana, lokko ko sikamponna, minreng. Nappa naseng inreng. Padahal menurut bahasa agama, semua yang kita ambil tidak benar, utang. Pejabat yang korupsi, utang. Pabbalu-balu maceko-ceko, utang. Ciki. Jokka ki pabbalu-balu Muhammad, Muhammad. Ada padampangi. Biasa melliki balle aga serma denni. Bae lure, wae maggoppo, mario nyawae mitai. Sisenna naparikantong, Masya Allah, sijippu-jippu. Ternyata ada di bawahnya. Curang. Kata Nabi, "Bukan umatku, laisa minna man gasyana." Tania ummakku maciko-cikoe. Nah, ini apa yang terjadi? Ini zalim. Nagau bawang padanna rupa tau. Aga balasanna tomatoakki? Aga resseki atie, aga sussai peneddingnge. Tania lasa tomatoakki sitonganna. Zalim terhadap sesama. Mega aggau bawatta lokko padatta rupa tau. Iya, anak muda, jarang mo mita anak muda ko masigie. Iya pasamanna namarasa iyaro motoro'e, narekko maloppoi kan oninna kan lappona. De' napangka zalim. Eganna tau igau bawang, bali bola igau bawang, tau isambung mammotoro igau bawang. Liwa eganna tau igau bawang gara-gara loppona sa kanna leppo'na motoro'ta. Tapi iya topa nasangi pore alena rekko maloppoi suarana ro. Padahal ini zalim. Mappabotting, mohon maaf. Mudah-mudahan itu kampota ini. Pro daerahku ya, Masya Allah. Menurut aturan pemerintah jam 11 habis, berhenti. Tette 2. Bahkan engka lettu tette 4. Seddi kampong, wae de ulle matinro. Zalim. Luar biasa dosanya. Seddi kampong yang nerima dosa. Inilah penyebabnya manusia modern memiliki dunia, memiliki fasilitas dunia. Makanja bolana, makanja kendaraanna, makanja pakaiannya, mapaci anrena. Tapi masussa pi naddinna. Aga passabarta mataki? Terlalu banyak zalim igau bawang padatta rupa tau. Ipahasa mappabbottingi, tapi aja taganggu to egae. Itu aturan Islam. Tapi kita kebanyakan nanti Islam kalau masuk masjid, mappabbottingi paja selleng. Tidak. Udkhulu fis silmi kaffah, kata Allah. Masuklah Islam secara kaffah, sempurna. Masuk masjid Islam, ke pasar Islam, ke sawah Islam, mappabbotting tetap Islam. Yang sering terjadi nanti Islam kalau di masjid. Tengok mappabbottingi paja selleng. Yang parah lagi kalau menjadi panitia masjid, mappabbotting, mappakkoro modele'na. Makanya mari kita meraba tomatoakki. Orang sukses itu akidah benar. Yang kedua, selalu banyak amal saleh. Ya. Dan yang terakhir, jauhi menzalimi sesama. Aja nigau bawang padatta rupa tau. Narekko engkamui maddibola iye tellue, taniaki pejabat, taniaki tau sogi, tania tokki tau terkenal, tapi maddibolamui tellue, makessing akidae, mega amala decetta, de' nipoji male aganna tauwe, tau sukses asenna. Mega tau makoe tania tau sogi, tau megami agaganna. Nasaba makkeda pepatana Ara'e, "Laisal ghina an kasratil aradi, walakinnal ghina ghinan nafsi." Tania yaseng tau sogi, tau megae waramparanna, tapi yasengnge tau sogi, tau sogie atinna. Pega yaseng? Tau riolota, aga napudangi anakna, taroni mapeddi'na. Yang penting de to niala agaganna tauwe, tau sogi iye. Terbalik zaman sekarang. De'na marigaga itipu tauwe, de'na marigaga ibellei tauwe, yang penting sogi mokki, tau peddi iye. Hakikinna tau peddi'e, menurut bahasa agama, tania hakna nangngalai tau peddi iye tu. Tapi narekko engka tau pura de'na melo malai, narekko tania agaganna, tau sogi iya tu. Aganna sogi? Atinna sogi. Dia merasa cukup dengan apa yang Allah berikan kepadanya. Pura de' nangka cinnana melo malai agaga tania anunna. Dan itu bahasa agamanya, tidak mau naggau bawang padanna rupa tau. Makkoro kapang nasaba sudah waktu membatasi kita, mello addampeng amaraja narekko tallebbi batiku mabbicara, de'gaga kata banna mappalettu deceng, podo bare pada engkaki napassalama Puang Allah Ta'ala, lino onro cinampe'e, lebbi-lebbi akhira matti esso mannennungengnge. Kita tutup dengan doa kafarah majlis. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.